Doa bangun tidur. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Itu mah doa mau makan. Cepetan tuh, udah jam berapa tuh? Jam 5. Iya. Ini jam 4.55, jam 3.04. Jam 4. Jam 3.55. Berarti pas sekarang jam 4.